pini abang nili nalitum afan nalitum jongsi Hemso apply dun mate apply dun elo pulote nalitum long ID numbers tadui halabangso ID number penalitum koson nalitum la details nalitum long tangka nang jang eleman jang jilang ma mate sanction elama sanction silang ma lahaya puthak nalitum details pen langmei lapen koson sikilang neima labangso puthak sinili pini nang than pachini pon ikpo tangti aprangsi kardom kado kawe karbiti 2.0 YouTube channel long kelang radu an pastami lapen non nalitum labangso YouTube channel long jong sinang kahumri milang pulte kaching hon pen subscribe ingon lapen adung hes tami belarjan theklai hodak tami nalitum beri denon lalo pulte monon pin nili ajar sonle labangso YouTube channel long upload tami nalitum a mobile long an notification nang le pen nalitum tami kelang long naprang ye fano tangti pati hek pen labangso puthak le pini lang pol aprang sinalitum labangso details lang igi pulte nalitum labangso video description along stami nili link bang pig det pala penalitum stami la screen along tag pon long ikpo PMAY Jeotag.nic.in labangso dim nalitum ber igon nalitum mobile pen la penalitum thengus stami la sona page ta chingpu ikpo la pen da kenang sosot penaan dak tag loin nalitum kelang tag loin la pen ka doka we dak 2 crore 94 lakhs 3621 do la pen registration bangke 3 crore 15 lakhs 82686 do la pen complete sanction kanse sanction tangma la dak details nalitum dak pen lang long po la penon bang kilaing pulote nalitum la aprangsi nalitum la ID mate registration number bang do ignang po la bang so ID nalitum are deng do ignang po la penalitum la son screen along la 3 line tag loi nili dak pa bang long ikchen po la son tag loi nalitum a mobile lang stami la pen la pang so dim ber ik penalitum dak puthot nalitum la RV nat lang lo pulte dak penan ki tok do dak about la pen awas sob la pen documents lapen guidelines lapen stakeholders pudui labang sodim nalitum ber ignang po la stakeholders adim ber igdet benefit puthot nalitum athengno na sondak theglong po IAY pate PMAY beneficiary lapen SECC family members detail lapen awa plus family member details gram panchayat block panchayat la sondui lapen nalitum ki ber thuning bangke labang sodim se ber ignang po IAY mate PMAY beneficiary labang sodim ber ignang po labang sodim ber igdet benefit nalitum matheng no ka prega page dak chingpu ikpo page kimi lapen nalitum sitame lapen aprang process banan labang so video long se theglong ikpo lapen nalitum jang se labang so YouTube channel long nang ka homri milang pole ka ching hon pen subscribe ikon lapen belar janta thegloi hodak stame nalitum ber igden non lapen video ta lang misen pole nalitum labang so video kan ma share igon lapen like comment la bang ting ni pen pe igon tang dia daga subso network problem si dak loading ike delo nilip la loading det mena finali tumpan puthar na peklang pon tu ikpo josini ling hong kong lopla dak video bang subso reading ong chat po la sinili pachington ikok po lapen loading det benefit la sonar janan chiklang ikpo nang litum along stame lapen nang litum idea bang idea number bang la registration number adim ber ignang po la ber igdet nang litum puthar la submit along ber fit nang po ngalo pole nang litum details bangke langlong ikpo tangti ni lista medak ID number do nililong nililong so ID number ber pen nang litum pan nang peklang ikpo lapen ni lista me ID number ber igdet pen submit igdet pen nali tuma theng nos tame dak details kaduk awe state name block district panchayat village lapen account number kanse tangka ki jang ma jang je mamate non ta pending sido bom lang ma lapen tangka ko anse nang ki jang tang ma lapen akam chok luma chok chima dak details nali tum dak pen langlong ikpu jalalo lapen nang litum stame anotin ID pen stame nang litum na son lang ikme jong nang litum nang ID do plote lapen bank details dak theklong ikpo lapen kaduk avia son sanction lapen completion details nang litum dak pen kaduk avia lang long ikpo kan antang ka si ki jangma jangjema jalalo lapen nang litum ki line pete lang iktame lapen sungu hormu bangan lapen nang litum jong si labangso sanction order nalitum download igi play dak option longi nalitum download sanction order pulong igi labangso dim nalitum bear pens tame download ikmail jola hello
pinia video long bang ni di patiek pen la so puthang nali tum pana piklang pon iglo la penali tum stame chelang igi putelang ektame stame dak asap so problem ing son a problem mang dak technical issue do ko ti la siklar dak bang dak nang klang kle data tek nang litum la bang ke jongse nang litum matheng no jongse klar dak tek long le plote mo penaan gontang si gontai ni penali tum try ik den tang te pinia video long bang la ansi ing ton jok jidet pola se mo ka prek bate pena puthot video long le chitong tuna tang de domi thak me kadu kawe ni lehen pen kadu kawe na karbiti 2.0 youtube channel long kelang rad on basta me ni lehen pen kardom